Merhaba RGG takipçileri, ben Kaan. Bugün sizlerle nasıl bu kova dörtlü bir şelale olur onu göstereceğim. Şimdi bunu suyla dolduracağız. Önce bir suyla dolduralım. Evet, şöyle suyla dolduracağız. Suyla doldurunca böyle komple doldurarak şöyle sular böyle gelebilecek. Yani yeni bir dörtlü kap şelalesi olacak. Şimdi isterseniz siz de deneyi yapabilirsiniz. Şimdi görüşürüz.